The world needs clarity from developed countries on where they are this year on the delivery of the $100 billion a year promised to support climate action in developing countries. Uthi Usosiba jikelele wezizwe ezimanyeneyo kwinjayelelo yengqungquthela uguquguquka kwemozulu kwisixeko saseDemocratic Republic of Congo eKinshasa. On the central question of loss and damage, we know people and nations are suffering now. They need meaningful decisions now. Failure to act on loss and damage will lead to more loss of trust and more climate damage. Lendede bichaphazela ingqatsini yelanga eEurope, izikhukhula eCuba, nomlilo ogqugqisayo eMelika, nosube imiphefumlo. uGuterres ukwavakalisa inkxalabo ngorhuqa inyawo kwamashishini nongxowankulu ekuxhaseni iinzame zokulwa nongcoliseko lwemozulu. Collective commitments of G20 governments are coming far too little and far too late. The actions of the wealthiest developed and emerging economies simply don't add up. Ubomi busemngciphekweni, oku kungqinwa ngamaqondo aphezulu obushushu kwihlabathi liphela.